aromas y sonidos de Sucre. El departamento de Sucre, con su mezcla de tradición caribeña y encanto rural, ofrece un paisaje donde el tiempo se mueve al compás de sus ritmos y colores. San Onofre, Corozal, Sincé, Sincelejo son algunos de los escenarios donde la vida cotidiana se entrelaza con festivales, mercados vibrantes y la rica historia de la cultura de la región. Nos encontramos con Sincelejo, una ciudad conocida como la cuna del fandango. Celebra su identidad a través de danzas y músicas que resuenan con el espíritu del Caribe. En la plaza de Majagual, el bullicio crece a medida que los preparativos para el evento se aceleran. El fandango, con su vibrante mezcla de cumbia y porro, transforman la plaza en un escenario de ritmos hipnóticos. Los bailarines, con sus coloridos trajes de polleras y sus sombreros volteados, se mueven con gracia al compás de tambores y gaitas. El calor de la tarde se disipa con el entusiasmo de la danza, mientras la comunidad se une en una celebración de raíces culturales. Los tambores, las gaitas, nos cuentan los relatos, nos llenan el ambiente. Las personas se alegran al ritmo de ellos, donde la luz de la vela ilumina las plazas, mientras la comunidad, al ritmo de las melodías y de las gaitas, nos trascienden en el tiempo. Así es Sucre, despliega en una sinfonía de naturaleza, tradición, comunidad. Cada rincón, desde las ciénagas hasta las plazas, resuenan con la vitalidad de una región que abraza su historia y celebra su identidad. Con cada amanecer, cada atardecer, en Sucre, el pasado y el presente se entrelazan en un continuo de vida, como las olas del Caribe nunca dejan de moverse. Ven, conoce Sucre, conoce este hermoso departamento, donde te quedarás enamorado de sus ricos paisajes y su diversidad de sonidos, que no te dejarán salir de él.